percaya itu orang yang berani, saudaraku. Karena percaya itu belum melihat, tapi dia percaya. Itu yang dikatakan oleh firman adalah iman. Iman itu adalah dasar dari segala sesuatu yang belum kita lihat dan bukti dari segala sesuatu yang kita harapkan. Itu iman, itu percaya. Dan mengapa Abraham kok berani melangkah, saudaraku? Bahkan dia disebut oleh Tuhan sampai di perjanjian baru bahwa dia adalah bapa orang percaya. Dan Abraham ini karena imannya, maka dia memperoleh seluruh janji-janji Allah. Bahkan sampai hari ini pun dikatakan kiranya berkat yang ada pada Abraham, Ishak dan Israel turun atas kita melalui Yesus Kristus. Betapa dahsyatnya yang dihadapi, yang dialami oleh Abraham. Ada sesuatu rahasia lebih dari 2000 janji Allah ada di Alkitab ini. Dia berkata, aku menyertai kamu sampai ke surga Allah. Kalau engkau mencari aku, engkau akan bertemu denganku. Kalau engkau berseru kepadaku, maka aku akan menjawab engkau. Itu salah satu saja dari sekian ribu janji Tuhan. Dan itu diberikan kepada kita semuanya. Yuk, kita akan lihat yang pertama. Pasal 12 ayat 1. Berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, pergilah dari negerimu, dari saudara-saudaramu, dan dari rumah bapamu, ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar, memberkati engkau, serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau, dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau. Dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Lalu pergilah Abraham seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya, dan waktu ikut bersama dia. Abraham berumur 75 tahun ketika ia berangkat dari Haran. Hal yang pertama, kenapa Abraham itu menjadi orang yang berani melangkah? Abraham diberitahu Tuhan, Abraham, keluar dari negerimu, pergi ke satu tanah yang akan aku berikan kepada Abraham. Dan ngerti tanah itu, dia belum ngerti, dia buta dengan tanah itu, tanah perjanjian. Tuhan berkata, aku akan memberikan kepadamu tanah perjanjian, tanah yang limpah dengan susu dan madu. Saudara, kalau orang belum pernah ngerti tanah itu, pertanyaan Tuhan orang kan pasti bertanya, Tuhan itu tanah di mana? Aku belum pernah ngerti. Kalau mau jalan ke sana, bisa enggak? Ada namanya pertanyaan. Dan Abraham itu pergi melangkah, saudara, ayat 4 itu. Abraham itu keluar dari tanahnya, tinggalkan sanak saudaranya, kenyamanannya ditinggalkan oleh Abraham. Dia percaya kepada Tuhan. Kenapa dia berani? Karena Abraham itu yang pertama, saudara, kalau saudara dan saya mau berani melangkah, saudara dan saudara sering mendengar Tuhan berbicara. Beberapa waktu hidup itu gak ada Tuhan, belum ada kita Tuhan, tapi Abraham itu sering mendengar suara Tuhan. Tuhan berbicara kepada Abraham, keluar dari negerimu. Abraham dengar, dan saudara gak bisa mendengar suara Tuhan secara audible. Buka Alkitabmu, ini isinya adalah suara Tuhan. Abraham disuruh keluar, dia dengar suara Tuhan, dan dia percaya. Inilah yang membuat Abraham itu diperhitungkan oleh Tuhan. Dia mendengar, dia percaya. Kalau saudara membaca Alkitab, saudara mempercayainya, maka kita pun diperhitungkan sebagai kebenaran. Begitu saudara membacanya, Tuhan pasti berbicara. Karena ini semua adalah firman-Nya. Yakobus berkata, bila kita tetap mendengar tapi lamban untuk bicara, memang manusia itu cenderungnya lebih enak ngomong daripada mendengar. Tapi Abraham itu mendengar suara Tuhan. Dia lebih sering mendengar suara Tuhan. Bagaimana kebenarannya firman? Itu yang harus kita pegang. Karena kenyataan itu akan berubah, tapi kebenaran tidak pernah berubah. Ini harus ada di dalam pikiran kita. Abraham mempunyai hubungan yang baik, yang manis dengan Tuhan. Dia bercakap-cakap dengan Tuhan. Yang kedua, kenapa dia berani melangkah? Karena untuk pribadi yang menghormati Tuhan. Ketika Abraham berjumpa dengan Tuhan, ketika Tuhan menemui dia, seringkali loh, waktu di pohon Talbatim, malaikat Tuhan yang adalah Tuhan sendiri menemui Abraham. Apa yang dilakukan Abraham itu menghormati Tuhan. Setiap Abraham bertemu dengan Tuhan, dia mendirikan mezbah. Itu tanda di mana dia menghormati Tuhan. Dia menghormati Tuhannya yang besar. Dia sujud menyembah. Dia mengambil lembu, mengolahnya, dan dia berkata, Tuhan, jangan pergi dulu. Karena malaikat ini mau berbicara kepada Abraham tentang Sodom dan Gomora yang mau dimusnahkan. Malaikat ini sebenarnya mau menyembunyikan tentang Sodom dan Gomora, tapi karena dilihat oleh Tuhan bahwa Abraham itu sangat menghormati, Abraham itu mengasihi Tuhan, Abraham itu mentaatinya. Tuhan tidak pernah merahasiakan lagi sesuatu yang akan terjadi. Diberitahukan kepada Abraham. Abraham menghormati Tuhan. Dengan apa kita lihat? Ketika Abraham bertemu dengan Tuhan malaikat, ketika Tuhan berbicara, dia akan sujud menyembah, membuat mezbah, dan ini ditiru oleh anak-anaknya. Kalau saudara mau anak-anak
dalam nama Yesus. Amin.